Shalom. Horas ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu, pakon selamat markebaktian ma hubanta haganupan. Tarpuji ma Tuhan Naibata na totap manramotkon pardalanan ni hagoluhanta das hubani sadari on. Paima imasuki hita acaranta, dong pengumuman hubani majelis, ase hundul ma i pudi ni siparugas, pakon na i bolakang maju ma hu lobei halani bahat ope na lape dapotan hundulan. Iya, majelis hundul ma i belakang ni parugas. Iya, Bapak Inang na majelis. Bahat ope na lape dapotan hundulan. Na i pudi hu lobei ma nasiam hundul. Oke. Bapa Inang pakon haganup na maposo. Baik, mohon ase homi hita halani sihol ma masukanta ibadahta bani sadari on. Sadari on mingguta ai ma Minggu Jubilate na mararti marolop-olop. Olop-olopta ai ma mangahapkon hamonangan ni Kristus. Ibagas topik mingguan sadari on, iparmahani Naibata do bangsani. Ibagas kebaktian sadari on, ibahen do acara manaksihon haporsayaon, ai ma niombah ni kuria on, ampa horja banggal na pansing hubani niombah na baru manaksihon haporsayaon. Tema kegiatan GKPS tahun 2025, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Kolose 1 ayat 10. Subtema, lambin surung ma hita ibagas horja ni Tuhan, halani domma ipilih janah itotapkon hita ase marbuah. Sihol ma pungkahonta kebaktian marhiteihon saat teduh. Jongjong ma kuria. Ibagas malas ni uhur janah marolop-olop, sihol do pujionta Tuhanta. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 471, bait 1 pakon 5. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pinuji ma Naibata, Bapa ni Tuhanta Jesus Kristus, na dob manubuhkon hita paduahalihon domu hubani banggal ni idop ni uhurni, marhitei parpuhoon ni Jesus Kristus humbani na matei, ase marpangarapan na manggoluh hita. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jahowa, na dob pamonangkon hanami humbani kuasa ni sibolis pakon hamateian. Marolob-olob do hanami mamuji goranmu na pansing in. Banggal tumang do pambahenanmu, mambahen dihut hanami parsimada bani hamonanganmu, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Tonduymu na pansing in ma marmaloi hanami, ase lambin ididah hanami haluahon na humbamu, janah totap hanami marhaporsayaon hubamu. Hubamu ma isombahkon hanami olob-olob ampa puji-pujiannami panorang on, sonai homa sadokah goluhnami. Amen. Marmegah-megah hita on mamuji Naibatanta, ai idop ni uhurni do na masuk bai uhurta. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 219, bait 1, 2, 3 pakon 4. Bani bait paopathon, jongjong ma kuria. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobeiMu halani buei ni dosanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu. Age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibatanami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati do lang ihaporsayai hanami Ham, marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobeiMu, mansopotkon dosa pakon panlanggarannami. Holong ma ateiMu, sai marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sihopkop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Tapi Naibata domma ipatalar holong ni uhurNi ai banta, ai marhitei na matei Kristus mangkopkop hita, sanggah pardosa ope hita, ase lambin maluah ma hita nuan humbani ringis in marhiteihonSi dob ipintori hita ibagas darohNi ai. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Halani holong ni Tuhan ampakon layakni, hu surga hita haganupan. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 132, bait 1, 2, 3 pakon 4. Bani bait paopatkon, jongjong ma kuria. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Jahowa Naibatanta do tarbahen batar-batarta. Munsuhta ningon talu do ibahen parlingotanta. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 138, bait 1 pakon 2. Banta ganupan kuria ni Tuhanta, bani ibadahta bani siang ni ari on, ibahen hita do manaksihon haporsayaon. Halani ai, iotangkon hanami ase sanggah bani panorang on, sanggah mandoding kinnari, ase jongjong ma haganupan nasiam niombah nami, na laho manaksihon haporsayaon. Mandoding ma hita. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 325, bait 1 pakon 2. Rap pakon Nasiam hasoman sakuria on, idah nasiam do niombahta on jongjong nuan ijon, na tardidi sanggah dakdanak ope sidea. Sanggah pandion ai marpadan do orang tuani laho mangajari pakon mamodahi, mamboban hu gareja janah marsuru sidea mangguruhon hata Naibata. Domma marhorja Tuhan ibagas diri sidea, sonari sihol luarhonon janah saksihon ma haporsayaon ni sidea. Tuhanta mangkatahon, ai sagala na manaksihon Ahu i lobei ni jolma, saksihononku do i lobei Bapa i nagori atas ai. Tapi sagala na marlang Ahu i lobei ni jolma, parnalangonku do i lobei ni Bapa i nagori atas ai. Ai maluah ma ham anggo isaksihon ham marhitei pamanganmu Tuhan Jesus, anjaha ihaporsayai ham ibagas uhurmu, na dob ipuhoi Naibata Ia humbani na matei. Ai marhitei uhur do halak porsaya laho hu hapintoran, anjaha marhitei pamangan manaksihon laho hu haluahon. Iontang hanami, ase jongjong ma nasiam na matoras ni sidea i tempat. Nasiam na matoras ni sidea, na laho manaksihon haporsayaon on. Idah nasiam do nuan niombah nasiam, na hinaholongan ni uhur nasiam jongjong ijon. Patut do mangkatahon tarima kasih nasiam parlobei hubani Naibata, halani haganup idop ni uhurni na saindokah, ai pagoluh do sidea ronsi sonari, janah saut ibotoh sidea hata Naibata, pakon dalan hu hagoluhan in. Anjaha patut do ingaton nasiam sadari on, haganup pambahen nasiam na hurang dompak niombah nasiam on. Ibere Naibata do sidea bani nasiam, ase itogu-togu, anjaha iajari nasiam sidea, mangihutkon hata Naibata, janah mangkagoluhkonsi. Sungkun-sungkun hubani nasiam, iajari janah itonggohon nasiam do sidea humbani na dob in, ase sintong sidea mangihutkon Tuhan in. Bani haganupan hurang ni pambahen nasiam dompak sidea, patut unduk uhur nasiam dompak Naibata ibagas tonggo, mansopotkon haganupan ai. Bani nasiam haganupan orang tuani, sonari na bere panorang hubani nasiam, mansopotkon haganupan ai. Hubani nasiam na sihol manaksihon haporsayaon, na jongjong do nasiam sonari i lobei Naibata, na mangidah torus hubagas uhurmu, pakon i lobei ni kuria on. Domma ibotoh nasiam harosuh pakon hagigi Naibata, seng tarbahen nasiam be marsidalian bani ari paruhuman in. Anggo idingat nasiam pargoluhan nasiam ari-ari na dob salpu in, patut do mangkatahon tarima kasih nasiam hubani Naibata, halani haganup idop ni uhurni na iodoskon hubani nasiam. Anjaha anggo idingat nasiam pambahen nasiam dompak na matoras nasiam, ronsi haganup dosa nasiam, patut do marunduk ni uhur nasiam mardingat haganupan ai. Uhur nasiam, anjaha pungkah nasiam ma pangabak na bayu humbani sadari na on, ase tardalani nasiam dalan haluahon in, dalan hu hagoluhan na sadokah ni dokahni. Bani haganupan hahurangan pakon dosa nasiam, na bere panorang hubani nasiam mansopotkon ai. Hubani nasiam, kepada yang 23, silakan berdoa secara khusus untuk menyerahkan kepada Tuhan semua perbuatan, perkataan, dosa-dosa kepada orang tua dan ke sesama yang tidak berkenan di hadapan Tuhan. Serahkan kepada Tuhan dalam doamu. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami, Bapa na sintong janah na manongtong. Tarima kasih ma Bamu, halani iramotkon Ham do niombah nami on humbani na dob in ronsi sonari. Maidop ma uhurMu, parmudu Ham ma ganup sidea. Bani hurang ni pambahen nami na dob in hubani sidea, sai sasap Ham ma ai, anjaha ulang paturut Ham magou sidea halani hahurangan nami. Sasap Ham homa dosa na hinorjahon ni sidea dompak Ham, dompak na matorasni, pakon dompak hasoman jolma. Suruh Ham ma Tonduy Napansing hubagas uhur ni sidea, marhitei Tuhan Jesus Kristus, ase ibere sidea uhurni bahen iananMu, ase gabe susianMu sidea humbani sonari ronsi sadokah ni dokahni. Patotap Ham ma horja na dob pinungkah ibagas uhur ni sidea, janah parorot Ham homa hanami on haganup, ase ulang hu hamagouan, tapi ase ondos ma hanami hu hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hubani nasiam orang tua ni sidea, hundul ma nasiam. Hubani nasiam na sihol manaksihon haporsayaon. Balosi nasiam ma na husungkunhon on hubani nasiam, i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on. Porsaya do ham bani Naibata Sitolu Sada, Bapa, Anak, pakon Tonduy Napansing, Sitompa janah Sipaluah hita? Porsaya do ham? Iparhatongon uhurmu do hata Naibata, na tarsurat bani Padan na Basa Ia, pakon Padan na Baru, songon na ginuruhonmu na siandokah, paboa ai do hansa dalan hu hagoluhan in, iparhatongon uhurmu do? Ra do ham mangkagoluhkon haporsayaon ni na sintong in, tanda ni matoras haporsayaonmu, janah ra do ham humbani gok ni uhurmu pakon bois ni gogohmu manaluhon haganup dosa? Ra do ham? Ra do ham ringgas manjalo parpadanan na pansing in, songon na tinonahkon ni Tuhan Jesus, janah ra do ham mandalankon hawajiban-hawajiban bani kuriaNi? Ra do ham? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuriaNi. Ulang ma ilanggar nasiam padan nasiam ai. Sai bujur ma nasiam mardingat haganupan ai, ase lambin totap haporsayaon nasiam. Anggo sonai, saksihon nasiam ma hata haporsayaonta in. Satu, dua, tiga, ya. pasal 16 ayat 20. Siapa memperhatikan firman akan mendapat kebaikan, dan berbahagialah orang yang percaya pada Tuhan. Amin. Amin. Hata Naibata na gabe podah bani arga Kristian Saragi, bani Amsal 3 ayat 5. Percayalah pada Tuhan dengan segenap hatimu dan jangan bersandar pada pengertianmu sendiri. Amin. Tuhan Yesus Kristus, Bapa Tonduy Na Pansing, sai ipargogohi ma ham, laho manggoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganup dosa. Amin. Hata Naibata na gabe podah bani Abraham Gihardo Saragi, bani Mazmur 16 ayat 2. Engkaulah Tuhanku, tidak ada yang baik bagiku selain Engkau. Amin. Hata Naibata na gabe podah bani Angeli Gita Resel Purba, bani Ibrani 10 ayat 35. Sebab itu, janganlah kamu melepaskan kepercayaanmu, karena besar upah yang menanti. Amin. Jalo ma pasu-pasu bani Tuhan Naibata Bapa, Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing, sai ipargogohi ma ham, laho manggoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganup dosa. Amin. Hata Naibata na gabe podah hubani Jos Dorma Raja Purba. Dari Ibrani 10 ayat 36, sebab kamu memerlukan ketekunan, supaya sesudah kamu melakukan kehendak Allah, kamu memperoleh apa yang dijanjikan. Amin. Jalo ma pasu-pasu bani Tuhan Naibata Bapa, Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing, sai ipargogohi ma ham, laho manggoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganup dosa. Amin. anggur dan kamulah ranting-rantingnya. Barang siapa tinggal dalam Aku dan Aku dalam dia, ia berbuah banyak. Tapi di luar Aku kamu tidak dapat berbuat apa-apa. Dalam pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing, sai ipargogohi ma ham, laho mangkagoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon hagoluhan. Amin. Hata Naibata Purba. Bani Amsal 3 ayat 6, "Akuilah Dia dalam segala lakumu, maka Ia akan meluruskan jalanmu." Amin. Hata Naibata, ipabodak bani Len Moses Yosafat. Bani Matius 7 ayat 7. Mintalah, maka akan diberikan kepadamu. Carilah, maka kamu akan mendapat. Ketoklah, maka pintu akan dibukakan bagimu. Amin. Dalam pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing, sai ipargogohi ma ham, laho mangkagoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganup dosa. Amin. Hata Naibata na ipabodak hubani Jeremia Anggi Put. Bani Ratapan 3 ayat 5. Tuhan adalah baik bagi orang yang berharap pada-Nya, bagi jiwa yang mencari Dia. Amin. Dalam pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing, sai ipargogohi ma ham, laho mangkagoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganup dosa. Amin. Hata Naibata, ipabodak hubani John Marvel Arthur Saragi Sumbayak. Bani Efesus 3 ayat 20, bagi Dialah yang dapat melakukan jauh lebih banyak daripada yang kita doakan atau kita pikirkan, seperti yang ternyata dari kuasa yang bekerja di dalam diri. Amin. Dalam pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, Hata Naibata na ipapodah hubani Raihen Kristiano Saragih. Bani Mazmur 27 ayat 4, satu hal telah kuminta kepada Tuhan, itulah yang kuingini, diam di rumah Tuhan seumur hidupku, menyaksikan kemurahan Tuhan dan menikmati kebaikan. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham, laho manghagoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganup dosa. Amin. Ase mandoding ma hita. Mandoding ma hita humbani Haleluya 102 bait 1 pakon 4. Ham tongtong ihuthononku, Jesus sipagoluh Ham, seng anjai tadingkononku, Ham na paluahkon ahu. Humbani ganup dosaku, pakon humbani uhum-i, na tongtong habiaranku, ibahen pardosaonki. Sai iankon Ham uhurhu, Jesus bani Tonduy-Mu, ronsi ujung ni langkahku, Ham do Tuhan toguan. Ia roh pe hosahku, gombur pakon mangkaki. Jolom Ham tongtong tanganku, ronsi das hu surga in. Nasiam na dob angkat sidi. Ingat nasiam ma, harga tumang do nasiam itobus Naibata. Halani ai pasangap nasiam ma Naibata marhitei goluh nasiam. Parroton-Ni do nasiam manaluhon sagala pangagou, asal ma totap nasiam marhaporsayaon na toguh hubani Naibata. Domma gabe hasoman sapanganon nasiam bani parpadanan na pansing in, anjaha parrupei ma nasiam bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Gabe anggota sidi ma nasiam i kuria on, janah masuk hubani seksi na maposo GKPS. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai maridop ni uhur ma Ham mangidah sidea on na dob niondoskon hu Bamu. Sai parorot Ham ma sidea marhitei Tonduy Napansing. Sai patotap Ham ma sidea bani padan na dob niakuhonni nongkan. Sai papansing Ham ma sidea ibagas hata-Mu, ase tarida haporsayaon ni sidea hunjon hujanan marhitei pangabak na madear. Pargogohi janah pamonang Ham ma sidea, manaksihon pakon pasangapkon Ham bani goluhni ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Banta ganupan kuria ni Tuhanta, marhiteihon ni na dob manaksihon haporsayaon sidea, janah bani panorang sadari on masuk ma sidea gabe anggota sidi GKPS. Halani ai iondoskon hanami ma sidea hubani pengurus na maposo lewat pimpinan majelis jemaat. Iotangkon hanami ma hujon nasiam pimpinan majelis jemaat pakon pengurus na maposo na i kuria on. Ya. Hubani Waping. Ya, terima kasih. Hubani nasiam niombah nami na maposo. Fokus. Ya, tadi telah menerima sidi nasiam i kuriata on. Sai ipargogohi Tuhan Naibata ma nasiam. Biarlah Tuhan memberikan kekuatan kepada anak-anak kami yang baru sidi dan rajin beribadah, baik itu di partonggoan, kebaktian Minggu, kebaktian hari-hari besar agama Kristen, dan rajin di dalam kegiatan na maposo. Mulai hari ini, kalian telah menjadi anggota sidi, berarti masuk di kelompok seksi na maposo. Pada hari ini, Minggu tanggal 11 Mei 2025, kalian masuk di kategori na maposo. Oleh karena itu, kalian diserahkan Majelis Jemaat GKPS Cililitan via pimpinan majelis kepada seksi na maposo di kuria ini. Ya, jadi seluruh majelis yang ada di jemaat ini lewat PMJ kami serahkan kepada kepengurusan na maposo di jemaat GKPS Cililitan. Oleh karena itu, mari bergabung kepada kakak-kakak kalian, abang-abang kalian di kategorial na maposo. Maka tadi Bapak Porhanger bilang, rajin ke partonggoan, rajin ibadah Minggu, rajin di kebaktian agama, kebaktian hari-hari besar agama Kristen, dan di na maposo di jemaat ini, supaya tadi kalian kan, kata Bapak Pendeta, harga do nasiam bani Naibata. Artinya, kalian semua di hadapan Tuhan kita Yesus Kristus sangat berharga. Oleh karena itu, kerjakan yang diinginkan oleh Tuhan, jauhkan yang tidak dihendaki oleh Tuhan. Halani ai hubani nasiam na maposo, ondos ma hubani nasiam. Kami serahkan anak-anak ini kepada pengurus na maposo supaya tetap dibimbing mereka. Ondos ma hubani nasiam. Shalom, horas. Selamat hari Minggu kami ucapkan kepada Bapak Inang serta teman-teman na maposo dan juga teman-teman adik-adik kami yang baru angkat sidi. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada kami. Pertama-tama kami mengucapkan syukur kepada Tuhan kita Yesus Kristus, di mana kita boleh beribadah bersama dengan sukacita pada hari ini. Kami mewakili seksi na maposo GKPS Cililitan, mengucapkan selamat datang dan selamat bergabung di seksi Namaposo GKPS Cililitan untuk teman-teman adik-adik kami yang baru angkat sidi pada hari ini. Ini adalah langkah penting di dalam hidup perjalanan iman kalian, dan kami bangga serta bersyukur atas komitmen yang boleh kalian ambil untuk lebih mendalami firman Tuhan. Mari kita bersama-sama bertumbuh di dalam iman dan pelayanan di dalam gereja kita ini. Kami percaya adik-adik yang di sini juga membawa semangat baru dan ide-ide yang baru, sehingga kita sama-sama terus belajar dan bertumbuh bersama di dalam Kristus. Banyak program-program Namaposo yang tentunya pasti dapat diikuti oleh adik-adik semua dan memiliki talenta untuk dapat bersama-sama bertumbuh untuk menjadi pribadi yang lebih berdampak lagi bagi penerus gereja. Kami juga ingin mengucapkan selamat kepada orang tua, Bapak Inang, semoga tetap mendukung adik-adik kami, juga tetap mengarahkan adik-adik kami untuk bergabung di dalam Namaposo. Mari kita bersama-sama merangkul dalam merasakan hadirat Tuhan kita Yesus Kristus. Na songon tanda malas ni uhur nami hun seksi Namaposo, humbani adik-adik nami na dob baru ope manaksihon haporsayaon bani sadari on, semoga diterima dengan sukacita. Sonai ma, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Terima kasih ma. Shalom. Ya, hundul ma nasiam na maposo. Kemudian Jemaat GKPS Cililitan menyampaikan kado terindah kepada kalian yang baru angkat sidi. Kado ini buka nanti di rumah. Baru apa isinya, kerjakan, lakukan dalam kehidupan sehari-hari. Ase iondoskon hanami ma hubani nasiam, inilah dari Jemaat GKPS Cililitan. Terima kasih. Sebelum persembahan pujian kalian, mungkin bisa diantar dulu kadonya itu. Bagaimana? Berurut, antarkan. Ya. Sebentar, sebelum banta ganupan kepada parguru manaksihon juga akan menyatakan kesaksiannya lewat lagu. Kepada semua anak kami parguru, silakan antar kenang-kenangan satu, langsung mengambil tempat untuk bernyanyi. Silakan. Jadi dear banta haganupan humbani niombahta parguru manaksihon, dob sidea menyatakan iman percayani hubani Tuhan lewat angkat sidi bani panorang sadari on, sihol do homa sidea laho menyatakan puji-pujian kesaksian ni sidea marhiteihon ni hari bahagia bani panorang sadari on lewat doding puji-pujian ni sidea. Sabar hita da Bapa Inang pakon na maposo, halani dong kesalahan teknis otik. Tangar hita ma lagu pujian persembahan humbani na maposonta. Adik-adik, kami persilakan duduk kembali. Sonari tangaronta ma tingting. Shalom hubanta haganupan. Shalom. Selamat beribadah hubanta, tarlobih nasiam hasoman nami na on dope beribadah i GKPS Cililitan on, ihatahon hanami selamat datang hubani nasiam. Penegasan tingting GKPS Cililitan, Minggu 11 Mei 2025. Na parlobei, bani sadari on iadongkon do baptisan kudus dewasa hubani sada warga persiapan i gerejanta on, ai ma na margoran Andika Ristatia Harja Subroto. Tonggohon hita ase martumbuh haporsayaonni ibagas Tuhan, janah totap menjadi saksi Kristus. Na paduahon, peneguhan sidi. Bani kebaktian sadari on, iadongkon do peneguhan sidi bani 24 halak niombah ni kuria on. Tonggohon hita ase acara peneguhan sidi on mardalan ibagas na madear. Na berikutni, anggota baru. Mulai sadari on, etongonta ma jadi anggota baru i jemaat on, ai ma Rahmadani Purba, alamat Jalan Mayjen Sutomo nomor 28G, RT 002 RW 001 Cililitan, Kramat Jati, Jakarta Timur. Asal jemaat GKPS Silou Buntu, janah masuk bani pelayanan sektor sada. Atap ijon niombah nami ai, boi jongjong i tempat. Ya, terima kasih. Selamat bergabung. Partonggoan pangapohon kuria. Sihol iadongkon do pangapohon bani keluarga tinading ni almarhum Inang Mariamin boru Tondang Ondi, ai ma orang tua ni Bapa Marsen Sinaga, ai ma na ipamasa bani ari tanggal Minggu 18 Mei 2025, waktu jam 11.30 WIB, atap selesai kebaktian siang, tempat i lantai 2 GKPS Cililitan, ase hubani haganupan kuria roh ma hita bani pangapohon ai. Ibadah Paskah bersama Inang Naomi. Akan dilaksanakan ibadah Paskah bersama Inang Naomi GKPS se-Jabodetabek, Karawang dan Bandung, yang akan dilaksanakan pada hari tanggal Senin 26 Mei 2025, waktu pukul 10 WIB sampai salosei, tempat GKPS Cipayung. Demikian kami sampaikan. Atas perhatian dan kehadiran dan kerjasamanya kami ucapkan terima kasih. Tuhan memberkati. Nah, berikutnya bani Pokja KPM, pelayanan tensi, cek gula darah, kolesterol, asam urat akan diadakan pada hari tanggal Minggu 11 Mei 2025, waktu 8.30 WIB i lantai 1. Jadi hubanta haganupan ase sersir hita mamareksa kesehatanta melalui Pokja KPM. Humbani seksi kategorial, na parlobei humbani seksi bapa. Sihol iadongkon do PA seksi bapa, ai ma bani hari tanggal Kamis 15 Mei 2025. Tempat lantai sada GKPS Cililitan, ase roh ma hita haganupan seksi bapa bani acara PA on. Nah, berikutnya humbani seksi inang. Sihol do iadongkon ibadah PA seksi inang GKPS Cililitan, ai ma na ipamasa bani hari tanggal Rabu 14 Mei 2025, panorang 17 WIB sampai selesai, ianan i ruang sekolah minggu lantai sada, ase hubani nasiam inang, sirsir ma nasiam mengikuti acara PA on. Na berikut ni hubani seksi na maposo. Na parlobei, na maposo Goes to Curug volume 2. Mengundang seluruh na maposo untuk mengikuti kegiatan na maposo Goes to Curug volume 2 yang akan dilaksanakan pada hari tanggal Sabtu 17 Mei 2025, titik kumpul BKN jam 6 pagi. Pembayaran pelajar STIP belum bekerja 70.000, 110.000. Ase hubani nasiam na maposo, boi markoordinasi untuk kegiatan on. Na paduahon hubani seksi kategorial na maposo, anggota baru na maposo GKPS Cililitan. Kepada pemuda-pemudi yang belum mendaftarkan diri sebagai jemaat GKPS Cililitan, agar segera mendaftarkan diri melalui sekretaris jemaat dengan menghubungi kontak person na maposo. Na paduahon, bagi na maposo atau pemuda-pemudi yang belum memenuhi kewajiban iuran bulanannya, ase boi ma iserahkon nasiam atap isetorhon hubani bendahara na maposo, Pika boru Silitonga. Partonggoan sektor. Partonggoan sektor Jumat 16 Mei 2025. Sektor sada, tuan rumah Edi Purba, alamat Jalan Bakti nomor 38, RT 00408, Cililitan. Bani sektor dua, na manjabui keluarga Sintua Anton Saragih boru Purba, alamat Perum Pulo Gebang Kirana, Jalan Gebang Kirana 4, Blok B9, nomor 9, Pulo Gadung, Cakung, Jakarta Timur. Sektor tolu, na manjabui keluarga Sintua Sarlen Munte boru Sitorus, alamat ibahen i kantor PT Pesona Edu, Jalan Kalimalang Raya, Kota Bekasi. Sektor opat, tuan rumah Sintua John Edward Saragih boru Sibarani, alamat Kalisari. Sektor lima, na manjabui keluarga Bapa Binsar Manalu boru Simarmata, alamat Jalan Dewi Sartika, Gang Waru nomor 20, Cawang, Jakarta Timur. Sektor onom, keluarga Habib Simanjuntak boru Simarmata, ibahen i lantai sada GKPS Cililitan. Hubani hita kuria na sihol mambere banggal ni uhur atap pe janjita, na lape ilunasu hita ase boi ma itransfer hita hubani rekening GKPS Cililitan, buktini holi ilaporhon hubani bendaharata Sintua Rinaldi Purba. Sonai ma tingting sipamasaon pakon masa bani kuriata on, sonari martonggo ma hita. Tarima kasih pakon puji-pujian isombahkon uhur nami hu Bamu Tuhan, bani haganupan idop ni uhurMu na ijalo hanami. Bani panorang on Bapa domma ipuji ipangasap hanami goranMu, marhitei doding nami. Jalo Ham ma Tuhan pamujion nami in. Martonggo hanami Tuhan, bani niombah ni kuriaMu na sadari on na manjalo sidi sidea. Ham ma tongtong Tuhan na mangajari sidea, Atap ija pe holi niombah nami on maringanan Tuhan, terutama sidea holi laho melanjutkon studi ni sidea. Biarlah mereka menjadi saksi-Mu Tuhan. Bani peneguhan sidi na ijalo sidea sadari on, itonggohon hanami sidea bani pardalanan ni sidea holi Tuhan, ase totap marhaporsayaon hu Bamu. Martonggo do homa hanami hubani orang tua nami na dob lansia, Inang Naomi pakon na tading maetek. Ase Ham tongtong Tuhan mangkasomani sidea. Age bani orang tua nami na dob lansia, mungkin Tuhan angkula ni sidea domma galek. Tapi tongtong mangarap hanami hasomanon-Mu do sidea ibani masa lansia ni sidea. Martonggo do hanami bani perekonomian ni anggota jemaat on Tuhan. Bagei do Bapa kegiatan nami. Bagei do horja nami Tuhan. Tapi mangelek hanami hu lobei-lobei-Mu, ase mamasu-masu ma Ham bani horja nami. Atap aha pe na ihorjahon hanami Tuhan, berkati Ham ma in, pasu-pasu Ham. Martonggo do homa hanami Tuhan, bani program ni jemaat pakon resort. Na domma Tuhan itingtinghon. Ase bani pelaksanaan in mangelek hanami hu Bamu. Bere Ham uhur na ringgas hubennami. Ase boi ihorjahon hanami tugas pelayanan nami masing-masing. Atap ija pe hanami itodoh Tuhan, bere Ham gogoh, bere Ham pangarusion hubennami. Martonggo do homa hanami Bapa hubani pemuda-pemudi nami. Na lape dapotan horja sidea Tuhan bani panorang on. Kami percaya dan yakin Tuhan, hasomanon-Mu do sidea. Mangelek hanami Tuhan, marsombah hanami hu lobei-lobei-Mu bani panorang on. Patuduh Ham horja Tuhan hubani niombah nami on. Age na dob marhorja pe sidea Tuhan, saling mendukung, saling membere uhur Tuhan, laho padearhon hatotorsan ni pelayanan sidea i kuria-Mu on. Martonggo do homa hanami Bapa bani negara nami. Ase haganupan Tuhan na irencahon ni pemerintah, mardalan ma in ibagas na dear domu hubani kesejahteraan ni rakyat nami, rakyat ni Indonesia on Tuhan. Age Tuhan tempat nami, tempat ibadah gereja nami on, iboban hanami ibagas tonggo nami. Age warga Tuhan na tading ijon, baen Ham hanami saling mengasihi, saling marsihargaan Tuhan. Age na berbeda suku hanami ijon, tapi ibagas holong-Mu saling mengasihi hanami. Martonggo do homa hanami Tuhan, bani haganup na melayani bani sadari on, biarlah Tuhan yang memberkati. Tongkin nai pe Tuhan sihol do jaloon nami hata na goluhan na humbamu, na iboanhon ni Bapa Pendeta nami. Bukai Ham Tuhan uhur pakon pingkiran nami laho manjalo in. Age pendeta nami pe na padaskon in hubennami, bere Ham hasehaton na humbamu. On ma Tuhan pangindoan nami hu lobei-lobei-Mu bani panorang on. Boi dope sipangindoan nami, tapi porsaya do hanami, aha na ibutuhkon hanami bani pardalanan ni goluh nami, domma ijalo hanami, halani Ham do sumber ni in. Ibagas Jesus Kristus, roh hanami mangelek hu lobei-lobei-Mu. Amen. Kuria ni Tuhan, paima tangaronta ambilan na ipadaskon Bapak Pendeta Rudiaman Saragi, Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 127, bait 1, 2 pakon 5. Martonggo ma hita. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, na mangatasi sagala hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pikiran nasiam ibagas Jesus Tuhanta in. Amen. Shalom ma banta haganupan. Kuria ni Tuhanta, bani masuki Minggu Jubilate, bai panorang sadari on, iondoskon hubanta hata ni Tuhan Ambilan na Madear in. Ai ma na tarsurat humbani Hesekiel, bani bindu 34, mamungkah humbani ayat 11, das hubani ayat 16. Dear ase ibasa hita ma teks ni ambilanta on ibagas bentuk responsoria, ibasahon nami humbani ayat 11, nasiam ayat 12, sonai ma hita marresponsoria das hubani ayat 16. Bani ayat 11 ihatahon sonon. Ai sonon do hata ni Tuhan Jahowa: Tonggor ma, Ahu sandiri sungkun-sungkun bani biri-biringku, anjaha pindahonku do sidea. Boanonku do sidea mandarat humbani bangsa-bangsa, anjaha patumpuonku do sidea hun nagori-nagori ai, anjaha paulakonku do sidea hu tanoh ni sidea sandiri. Parmahanonku do sidea bani dolok-dolok ni Israel, bani habungan ampa bani haganup ianan na tariankon i tanoh ai. Ahu sandiri ma gabe siparmahan bani biri-biringku, anjaha Ahu mambahen marsaran sidea, nini Tuhan Jahowa. Amen. Ai ma das ni hata ni Tuhan hubanta. Kuria ni Tuhanta, bani panorang sadari on, mingguta ai ma Jubilate. Anggo bani bahasa Indonesia artini bersukacitalah. Anggo bani bahasa Simalungun marolob-olob ma. Tapi anggo mansahapkon on, lang boi sonon, bersukacitalah, lang. Marolob-olob ma, lang boi sonai. Halani anggo mansahapkon ai, halani ungkapan Jubilate adalah ungkapan yang bersorak-sorak, bergembira, bersukacita, janah ai ihubungkon bani goluh hakristenon, bersukacita dalam Tuhan, halani anggo isebut hanami Minggu Jubilate sebagai bersukacita, ning sonai, bersukacitalah. Atap marsorak-soraklah. Na marpardomuan hujai banta haganupan, sihol hanami mamungkah age teks ni ambilanta on. Coba ma tongon pardiateihon hita saonari kiri kananta, domma ibagas sukacita atap lang kiri kananta on. Alo, boi do homa i salam hita tahon, selamat Minggu Jubilate, Tuhan memberkatimu. Wah. Ya. On baru tongon Minggu Jubilate. Baru bersorak-sorai memuji Tuhan. Amen. Buat haganupan kuria ni Tuhan, terima kasih ma. Hubani na dob tersenyum, na lape tersenyum, mudah-mudahan diampuni Tuhan. Kuria ni Tuhanta, hita haganupan na martumpu bai panorang sadari on. Mudah-mudahan ini juga bukan hanya hanami yang mengalami. Tapi menurut hanami sadari on benar-benar adalah minggu sukacita hubanta haganupan. Minggu Jubilate. Minggu marolob-olob hubanta haganupan. Masih sebut hanami sonai hubanta haganupan, bani panorang sadari on isebut hanami lobei hubanta, ketika seorang saudara kita mengambil sebuah keputusan untuk menjadi pengikut Kristus, nah, selama on dia belum mengenal Tuhan, tapi dia mengambil sebuah keputusan untuk menjadi pengikut Kristus. Dan nongkan tadi pagi dia mengambil keputusan iman lewat baptis dewasa. Sesudah melewati katekisasi bersama pendeta dan penginjil, kemudian dia mantap menjadi saksi Kristus. Sanggah isungkun ia pasal hata haporsayaon bani bahasa Indonesia, dia mantap. Apalagi bani bahasa Simalungun. Mantap dia. Padahal dia tidak mengerti bahasa Simalungun. Tapi dia belajar secara sungguh-sungguh. Lang hubotoh kira-kira anggo idah misalnya isungkun banta haganupan on, na martumpu on kira-kira, boi do nani mantap hita haganupan on, mangkatahon hata haporsayaon bani bahasa Simalungun. Ganupan. Yakin? Sanggah isungkun nami, awalni ia riap nando bani kebaktian siang on, tapi karena dia ada pengkhususan, halani baptis do ia. Age pe sanggah baptis ai mengaku iman percaya, sanggah isungkun nami, bisa bahasa Simalungun? Bisa. Bisa bahasa Indonesia? Bisa. Dan dia menyaksakan itu banta haganupan, bahkan di hadapan orang tuanya, dan begitu banyak keluarga dia hadir juga menyaksikan. Biarlah itu menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan, dan juga Tuhan memakai dia secara luar biasa bani ari-ari na laho on. Amen. Hal na jenges hubanta haganupan. Na paduahon hubanta haganupan, saya kira tidak mengurangi sukacitanta, sanggah noknai 23 halak niombahta menyatakan iman percayanya di hadapan Tuhan. Anggo isungkun lobei hubani nasiam orang tua nami, na do pangap nasiam sonari, orang tua na 23 on, na dob manaksihon haporsayaon niombah on. Ada sukacita? Songon orang sukacita do sadia bapa pornger. Nah, malas do uhur nasiam, domma manaksihon haporsayaon niombahta on. Malas do uhur? Malas do uhur, ya. Kepada semua anak-anak kami yang sudah menyatakan imannya, 23 orang. Semua ada pendeta? Apa yang kau rasakan sekarang? Mungkin mereka berkata, "Tidak terkatakan, Pak Pendeta, hanya senyum-senyum sidea haganupan." Tapi pada hari ini, nasihat nami, khusus semua anak-anak kami, ini adalah sukacita besar. Sukacita besar ketika engkau mengambil sebuah keputusan menjadi saksi Kristus. Dan ini bukan hanya sebagai bagian formalitas, bukan. Tapi kepada anak-anak kami, inilah sebuah tonggak sejarah dalam perjalanan kehidupanmu. Sehingga engkau boleh menyaksikan Tuhan lewat pemikiranmu, lewat paruhuranmu, juga perkataan dan perbuatanmu. Sehingga pada hari-hari akan datang, orang tua akan bangga memiliki anak-anak yang bertumbuh di dalam iman. Biarlah Tuhan menguatkan semua anak-anak kami yang 23 orang. Ase ibadah nami, selamat ma hubani nasiam na 23 halak on di hari sukacita ini. Kalau pendeta tadi menyampaikan firman Tuhan menjadi ayat maluamu, kalau ayat itu berupa berkat, kerjakan, maka itu akan jadi berkat. Tapi jika ayat malua itu juga berisi teguran, ketika engkau menghidupi, itu akan jadi berkat juga dalam perjalanan kehidupanmu. Sehingga jangan katakan, "Oh, kok ayat maluaku seperti ini?" Itu semua adalah kebenaran firman Tuhan. Sehingga dari mana pun diambil, dari Matius sampai kitab Wahyu, atau dari Perjanjian Lama, itulah kebenaran firman Tuhan yang akan menuntun perjalanan kehidupanmu. Dan sebentar, semua anak-anak kami akan menerima perjamuan kudus pertama. Biarlah perjamuan kudus ini akan menguatkanmu. Dan terakhir, kalau nanti pulang dari acara ini akan ada pesta, marpesta do. Tapi pendeta mengatakan seperti ini kepada semua anak-anak kami. Persoalan angkat sidi, persoalan menjadi saksi Kristus, intinya bukan bicara tentang pesta. Kalau nanti orang tua membuat resepsi, bersyukur. Kalau hanya orang tua nanti manurdukkon satu ayam, bersyukur. Kalau orang tua hanya mari kita berdoa bersama pulang dari ibadah ini, kemudian kita makan bersama, bersyukur. Karena saksi Kristus, sidi, bukan persoalan pesta, tapi persoalan bagaimana engkau mengubah hidupmu menjadi saksi Kristus yang luar biasa dalam perjalanan kehidupan ini. Amin. Itulah yang menjadi sukacita kita pada hari ini. Dan biarlah sukacita ini akan semakin bertambah-tambah hubanta haganupan. Age campur-campur nami berbahasa Indonesia pakon bahasa Simalungun, halani bahat humbani sidea ope hurang pas ope bani bahasa Simalungun. Biarlah sukacita kita, olop-olop kita, jubilate kita semakin nyata ketika kita membaca, mendengarkan, lalu merenungkan kebenaran firman Tuhan dari kitab Hesekiel yang telah kita baca pada hari ini. Karena apa? Karena ketika membaca kebenaran firman Tuhan hari ini, hubanta haganupan, adalah dalam situasi yang sebenarnya ketika bangsa ini sedang dalam situasi sulit. Mereka sedang terbuang i Babel, sedang dalam penderitaan, sedang dalam situasi kehilangan hak, mungkin juga kehilangan rumah, kehilangan tanah, terlebih lagi kehilangan identitas sebagai umat Tuhan. Tetapi justru di saat-saat mereka mengalami pergumulan-pergumulan seperti itu, permasalahan semakin sulit dalam kehidupan umat ini ketika apa? Ketika pemimpin-pemimpin umat juga tidak mempedulikan umat yang sedang menderita. Sitongon ma on, songon ungkapan na mangkatahon nini sonon, sudah jatuh tertimpa tangga lagi. Ini penderitaan yang sedang dialami oleh umat. Domma sidea terbuang hu Babel, menderita. Ada pemimpin-pemimpin juga di sana dari orang-orang Israel. Mereka juga tidak mempedulikan umatnya. Sehingga mereka mengalami penderitaan yang luar biasa. Rah, penderitaan-penderitaan seperti ini juga mungkin bisa terjadi dalam perjalanan kehidupan kita. Permasalahan satu belum selesai, muncul permasalahan yang baru. Belum selesai permasalahan ini, muncul lagi permasalahan. Berbagai banyak permasalahan-permasalahan bisa terjadi dalam perjalanan kehidupan kita. Tetapi sukacita firman Tuhan pada hari ini adalah ketika Tuhan memperhatikan, mempedulikan perjalanan umatnya. Banta haganupan. Anggo ibasa hita teks ambilanta on bani bahasa Indonesia nini, "Aku sendiri yang akan memperhatikan," ayat 11. Ai sonon do hata ni Jahowa, tonggor ma, Ahu sandiri ma mamindahi biri-biringku. Tuhan mengambil inisiatif, tidak membiarkan umat terus-menerus di dalam penderitaan. Bahkan anggo ibasa hita ayat 11 das hubani ayat 16, ternyata Tuhan mengambil inisiatif berkata, "Ahu sandiri ma, Ahu sandiri ma." Dia mengatakan sampai delapan kali. Tuhan mau bertindak secara luar biasa, laho mempardiateihon, laho manuntun bahwa Allah tidak akan pernah diam untuk memperhatikan umatnya. On cocok ma on hubanta haganupan, sanggah dong ungkapan ni na mangkatahon sonon: Gusti ora turu. Tusan berarti nai. Tuhan tidak akan pernah tidur. Dia akan selalu memperhatikan berbagai pergumulan-pergumulan yang terjadi dalam kehidupan umat. Halani ai ma ase Tuhan turun tangan. Halani ai Ia mencari domba-domba, Dia menemukan domba-domba, Dia memelihara, Dia menuntun, menggembalakan sedemikian rupa. Itu cara yang dipakai Tuhan. Bahkan anggo ibasa hita bait yang sembilanta ayat 12 ini, Bapak Ibu Saudara, Allah akan menyelamatkan pada hari berkabut dan pada hari gelap. Bani bahasa Simalungun nihatahon, Ahu akan menyelamatkan sanggah bonok ari anjaha lotir. Gambarkon apa? Sanggah situasi hidup yang sulit, sanggah banyak pergumulan, sanggah banyak kekacauan, sanggah hidup terasa gelap, sanggah perjalanan hidup kita tahu ke mana kita harus melangkah. Di sana juga Tuhan akan hadir menuntun perjalanan kehidupan. Bukankah itu sesuatu yang sangat luar biasa? Janji firman Tuhan kepada kita. Sehingga kita boleh meyakini bani pardalanan ni goluhta on, sesulit apapun perjalanan kehidupan yang kita hadapi, ketika kita datang kepada Tuhan, Tuhan akan mengambil inisiatif untuk mencari, menemukan, menuntun, bahkan memberkati kita. Tuhan akan menjadi gembala yang baik dalam perjalanan kehidupan kita. Ase banta haganupan na martumpu, benarlah apa yang dikatakan oleh lagu kita, bahwa Dia hanya sejauh doa. Ketika kita datang kepada Tuhan, roh marsombah hubani Tuhan parmahan na madear in, Dia siap mendengarkan semua keluh kesah kita dan siap menuntun kita bani pardalanan ni goluh on, siap laho memberkati kita, bahkan siap menuntun bani pardalanan ni goluh yang lebih indah. Bukankah ini adalah suatu yang luar biasa yang sedang dipersiapkan kepada setiap orang yang mau menundukkan hati pikirannya kepada Tuhan? Kebenaran ini akan semakin lengkap ketika kita membaca kebenaran firman Tuhan di ayat yang ke-13, ayat 14, ayat 15. Aku akan membawa mereka keluar, nini bani bahasa Indonesia. Aku akan mempersiapkan hidup bagi mereka. Laho boanonku sidea hu padang rumput, nini bait sembilanta ai. Anjaha boanonku do sidea kepada mana tempat mereka boi berbaring ibagas na dear. Banta haganupan kuria ni Tuhan. Boi do bani pardalanan ni goluh on, kita bisa membeli tempat tidur dengan harga puluhan, ratusan juta. Tetapi kita tidak bisa membeli tidur yang nyenyak. Tapi bersama dengan Tuhan, janji firman Tuhan mengatakan hubanta, ketika Tuhan akan menggembalakan kita, ketika kita mau membuka uhurta untuk dituntun oleh Tuhan, berjalan pada jalan tunjukkan Tuhan, firman Tuhan mengatakan bagi kita janji yang indah, Aku akan menuntun mereka, akan membawa mereka keluar, akan membawa mereka ke pembaringan dengan nyaman, sehingga mereka boleh merasakan tuntunan Tuhan yang luar biasa. Anggo on ma hualami. Halani bahat ni sipikirhon bani goluh on, padang tarpodom pe payah kan. Anggo nasiam mangalami sonai ai. Podas gallei dokah tarpodom. Lalap mamikiri goluh dunia on. Tapi ketika kita mau menyerahkan itu kembali kepada Tuhan, ternyata Dia siap menggembalakan hati dan pikiran kita. Dia tidak hanya sedang mempersiapkan kebutuhan-kebutuhan secara fisik, tidak hanya pemulihan secara fisik, tetapi Tuhan juga sedang menyiapkan pemulihan secara spiritual bagi setiap orang yang mencari Tuhan, yang jiwanya merindukan Tuhan. Tuhan akan ada di sana untuk membawa, menuntun, menggembalakan kita. Betapa indahnya kasih Tuhan bagi kita. Dan biarlah setiap orang yang boleh melihat dan merasakan ini, merasakan tuntunan Tuhan. Dan saya kira juga khususnya kepada anak-anak kami yang sudah menyatakan iman, boleh merasakan tuntunan Tuhan dalam perjuanganmu untuk menjadi saksi Kristus. Dan pada hari ini hubanta haganupan, jika Tuhan begitu baik mau menggembalakan kita, tetapi pada hari ini, sihol sobuton nami hubanta haganupan, panggilan untuk menjadi gembala juga dinyatakan kepada kita. Tuhan menggembalakan kita. Dan sekarang Tuhan meminta kita juga untuk menggembalakan keluarga kita, menggembalakan sesama kita. Di GKPS memang sudah ditentukan yang menjadi gembala khusus adalah pendeta, penginjil, sintua, syamas, pengurus seksi. Tetapi ketika kita membaca secara umum di tata gereja GKPS dikatakan bahwa panggilan untuk menjadi gembala, parmahan itu adalah tugas dan tanggung jawab setiap orang yang beriman kepada Tuhan. Setiap tugas dan tanggung jawab warga. Bapak Ibu, na mandihuti pembinaan baru-baru on, khususnya untuk pimpinan majelis jemaat, bani sada ungkapan nini mangkatahon sonon. Ternyata penelitian dalam perjalanan kehidupan ini, khususnya kepada anak-anak kita, kita selalu menuntut agar anak kita berubah untuk menjadi lebih baik. Tetapi kita boleh melihat ternyata ada saatnya kita dipanggil untuk kembali ecclesia domestica, menjadikan rumah kita menjadi gereja na etek-etek, di mana hadir bapa, ibu menjadi pemimpin, menjadi gembala yang membawa anak-anaknya untuk digembalakan dalam takut dan hormat kepada Tuhan. Karena apa? Karena hidup anak-anak kita itu sebenarnya 70% itu dididik tengah-tengah keluarga. Hanya 30% lebih kurang di luarnya. Mungkin sekitar 17% itu, 30%, 70% itu di gereja dan di sekolah. Selebihnya di rumah tangga kita. Sehingga saya mengatakan, Bapak, Ibu, Saudara-saudara, jika Tuhan memberi gembala yang baik, Dia Tuhan ingin juga agar kita menjadi orang tua yang menjadi gembala yang baik untuk anak-anak kita. Jangan hanya terus menuntut, menuntut, menuntut anak-anak kita. Atau juga kadang anak menuntut kepada orang tuanya. Tapi saatnya kita membangun ecclesia domestica, membangun bahwa gereja etek-etek i tongah-tongah ni keluargata, sehingga setiap orang boleh merasakan indahnya persekutuan dalam kehidupan gereja. Nah, baru-baru on hubanta ganupan, kami berulang kali bergumul dengan anak-anak sekolah minggu. Pengajaran sekolah minggu dikatakan bahwa ase haganupan namin sanggah mangajar atap remaja agar tidak ada yang pegang handphone. Tapi bagaimana mau mengajarkan ini jika orang tuanya juga memegang handphone? Sonaha mangajarhon ai? Gereja membutuhkan kerjasama dengan orang tua. Sehingga kita boleh bersama-sama mendidik anak-anak kita. Kita diminta menjadi gembala-gembala, parmahan-parmahan untuk mendidik anak-anak kita, untuk mendidik kebersamaan kita, sehingga lewat kebersamaan ini setiap kita boleh merasakan kehidupan yang lebih indah, kehidupan na boi berbaring dengan nyaman bani pardalan goluh dalam tuntunan kasih Tuhan. Jangan sampai suatu waktu kita menyesali itu semua, halani ipaturut hita dunia yang mengajar anak-anak kita semua. Oh, Bapak Pendeta, bagaimana aku bisa menjadi gembala? Kesulitanku sonari, Bapak Pendeta, kuat tumang. Kesulitan ekonomi, harus mansarihon on, harus mansarihon on, harus mansarihon. Bagaimana lagi aku akan menggembalakan ini semua? Mungkin kita berkata tentang kebutuhan hidup na sulit bani pardalanan ni goluhta menjadi alasan. Tapi ingat bahwa anak-anak kita bukan hanya ingin kebutuhan secara jasmani, mereka juga ingin kebutuhan secara spiritual. Tapi saya percaya, Bapak, Ibu, Saudara-saudara, berapapun yang diberikan Tuhan bagi kita, selalu ada cara Tuhan untuk mencukupkannya. Saya ambil contoh saja, Bapak, Ibu, Saudara-saudara, ge banta haganupan. Karena kebetulan sini kami ada beberapa, mungkin ada pendeta. Sebagai kesaksian pribadi. Ya, gaji pendeta cukup besar saat ini diberikan oleh GKPS. Lebih kurang 3 jutaan. Tapi ingin saya katakan adalah, saya percaya jika saya tetap melakukan yang terbaik sesuai dengan kemampuan yang diberikan Tuhan, Tuhan bisa menaikkan gaji itu sampai 10 juta atau berapa juta pun. Karena apa? Mungkin Tuhan akan memberikan kesehatan kepadaku sehingga lang pala membayar. Tuhan akan memberikan keluarga yang damai sejahtera, sehingga itu akan menambahkan sukacita. Dan jika Tuhan juga akan memberikan anak-anak masuk ke dalam perguruan tinggi negeri bisa, sehingga tidak perlu pengeluaran ke sana. Mungkin juga Tuhan menggerakkan umatnya untuk mendukung, menopang. Selalu ada cara Tuhan. Tetapi banta haganupan, anggo dong misalnya gajinya misalnya 3 juta, tapi juga lalap mengeluh bani pardalanan ni goluh. Bagaimana aku menggembalakan ni Tuhan? Gaji cuma 3 juta untuk mencari ini, mencari ini. Mungkin seharusnya gajinya akan berkurang. Karena apa? Akan terkuras. Halani boritan ma. Halani pengeluaran-pengeluaran lang terduga ma. Selalu ada cara untuk itu. Halani suhuton nami, jangan menyesali keadaan, situasi pada saat ini. Tapi dalam situasi apapun kehidupan kita pada saat ini, mari bangkitkan menjadi gembala yang dipakai Tuhan, sehingga kehadiran kita jadi berkat di tengah-tengah keluarga, tengah-tengah gereja, bahkan kemanapun. Ya. Yang kedua, mungkin kita juga berpikir, "Tuhan, aku sudah menggembalakan jemaatku, menggembalakan keluargaku, tapi sampai saat ini, Tuhan, Engkau memberikan jawaban yang terindah untuk kehidupan lebih baik, untuk doa-doaku." Saya teringat, Bapak, Ibu, saudara-saudara, ketika Abraham, Sarai, mereka menunggu anaknya sampai 25 tahun, mereka menunggu Ishak. Mereka Tuhan berjanji. Saya ingat, Bapak, Ibu, Saudara, ketika Daud sudah diurapi, tapi dia harus menunggu 15 sampai 20 tahun untuk sungguh-sungguh menjadi raja. Saya ingat, saudara-saudara, ketika kita membaca kitab Nuh, Tuhan katakan, "Buat bahtera." Lalu dia mulai membentuk bahtera itu. Tapi dia harus menunggu sampai 100 tahun bahwa terjadi air bah. Mereka menunggu dengan setia. Apakah Tuhan sedang menguji mereka? Sebenarnya, ternyata bukan mereka yang menunggu. Justru Tuhanlah yang menunggu kesiapan mereka untuk menerima tuntunan berkat Tuhan di dalam hidupnya. Sehingga jika pada saat ini sudah merasa membuat yang terbaik dalam hidup kita sebagai gembala, sebagai parmahan i tongah-tongah ni keluarga, i tongah-tongah ni gereja, Tuhan sedang menunggu kesiapan hati kita untuk menerima tuntunan berkat Tuhan, sehingga perjalanan hidup kita na igambarkon nakon ai, pemulihan secara fisik, pemulihan secara spiritual, dan kita boleh berbaring dengan nyaman melihat tuntunan Tuhan dalam perjalanan kehidupan. Bukankah itu sukacita yang luar biasa yang sedang dipersiapkan hubanta haganupan? Nah, sungguh-sungguh manangar, mamparimbagaskon, mandalankon hata ni Tuhan. Terpuji ma Tuhan. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu, Tuhan. Iahapkon nami do holong-Mu na manuntun pardalanan ni goluh nami. Janah bani panorang on ipasada nami uhur pakon pikiran nami hu Bamu. Mambobahon, Tuhan, na hinaholongan nami, na bani panorang on ibagas perawatan pemulihan, atapkah sidea, Tuhan, perawatan pemulihan i rumah atap i rumah sakit, iondoskon nami sidea ibagas tangan dob ni uhur-Mu. Bapa Paber Simarmata, Inang Adelina Sirait, Iwan Aritonang, Inang Sorta Silitinga, Sintua Emeritus Doloksen Sitopu, Bapa Saud Sitompul, Inang Sintua Risma Saragih, Bapa Sintua Emeritus Sahman Girsang, simatua ni Bapa Sintua Mestin Tua Sitio na i ruang HCU UKI. Lawat Ham, Tuhan. Iondoskon nami age homa Inang Ponggok boru Pangaribuan, inang orang tua ni Bapa Kapten Riki Silitonga na sedang terbaring i ruang ICU Rumah Sakit Gatot Subroto. Holong Ham, Tuhan, lawat Ham, pulihkon Ham. Holong ma Ham, Bapa. Kami percaya lawatan Tuhan mampu memulihkon sidea haganupan. Iondoskon nami Tuhan age orang tua nami, na mamasuki masa-masa lansia ni sidea, ase Ham manambahkon damei, malas ni uhur bani masa-masa lansia, masa-masa emas ni sidea, bani Bapa Sintua Doloksen Sitopu, Sintua D.A. Purba, Sintua Mariani Sinaga, holong ma Ham Tuhan, tambahkon Ham ma malas ni uhur bani masa-masa lansia, masa-masa tua ni sidea. Iboboh nami Tuhan hubagas tangan jop ni uhur-Mu, age Bapa Kapten Riki Silitonga, na sonari dalam penerbangan charter haji, das hubani Juli 2025 on. Sai ramoti Ham bani pardalananni, ase ibagas na sehat, ibagas na horas manjalankon tugas pakon tanggung jawabni. Holong ma Ham Bapa, tangihon Ham elek-elek nami. Bahkan Tuhan, bani setiap hanami hadir dari panorang on, na sedang bergumul, memiliki sura-sura, memiliki perjuangan bani pardalanan ni goluhni, na manotapkon keinginan untuk kehidupan lebih baik dalam Tuhan, holong ma Ham Tuhan, lawat Ham aha pe na gabe perjuangan ni goluh nami, na sesuai pakon hinarosuhkon ni uhur-Mu, berkati Ham ma, holong ma Ham Tuhan. Ibagas Jesus, ondos ma elek-elek nami hu Bamu. Amen. Hubanta ganupan kuria ni Tuhanta, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Kan kubawa persembahan. Sonari horja banggal na pansing khusus hubani na baru manaksihon haporsayaon. Hubanta ganupan kuria ni Tuhanta, bani siang ni ari on, bahen hita horja banggal na pansing khusus hubani sidea na manaksihon haporsayaon, tapi haganupan hita na hadir ijon, totap ma hita mandihuti acaranta on, mandukung, manopang, manonggohon sidea, ase torang tongtong ibotoh sidea na hadir do hita ijon, na mandukung manopang sidea. Dear hubanta haganupan, pasonang hita ma. Kami mengundang kepada semua yang baru angkat sidi untuk bangkit berdiri. Nini Tuhan Jesus, Ahu do ruti hagoluhan in. Barang ise na roh hu Bangku, seng anjai loheian be ia. Anjaha na porsaya Bangku, seng anjai horahan be ia. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami paridop ni uhur na tarsulur ibagas Tuhan Jesus Kristus. Ham do sibere haluahon pakon hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, na sirsir manggalangkon dirini mangkopkop hanami pardosa. Bahen na ijalo hanami parpadanan na pansing on, maidop ma uhurmu hubennami, Tondimu na pansing in ma mambuha uhur ampa na patotapkon haporsayaon nami, ase lambin martenger ni uhur hanami hubani Jesus Kristus na mangkopkop hanami. Amen. Hundul ma nasiam, mandoding hita. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 323, bait 1 pakon 2. Tuhanku, bani hayu silangmu. hita ganup na pinarsinta Naibata. Iparsinta hita sonari manjalo parpadan na pansing in. Halani ningon tangkas do banta pasal horja banggal na pansing in ronsi aha ulihta hunjin. Ipasirsir Naibata do haluahon ampa hasapan dosa, halani palanggaronta bani titah pakon hata Naibata, marhitei pangkopkopon ni Tuhan Jesus Kristus. Ganup halak na manolsoli dosani, janah na ra paubah uhurni, anjaha na sirsir manjalo sipanganon ampa siinumon na pansing in, parrupei do bani haluahon ampa hasapan dosa ibagas Tuhan Jesus Kristus. Iaku hita na gok dosa ampa hahurangan do hita i lobei Naibata ampa hasoman jolma. Humbani dirinta sandiri gok hahurangan do hita, janah patut hona uhuman ni Naibata. Domu hunjin ihasilihon do idop ni uhur ampa hasapan dosa humbani Tuhanta. Ase roh ma hita hubani Tuhanta ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai pareksa hita ma dirionta i lobei ni Tuhan in, marhitei mambere balos bani sungkun-sungkun in. Kami mengundang kepada yang angkat sidi untuk bangkit berdiri. Sungkun-sungkun hubani nasiam. Iparhatongon uhurmu do pardosa ham humbani partubuhmu, ampa marhitei palanggaronmu bani titah pakon hata Naibata, anjaha patut hona uhum ham marhiteihon ni ai. Iparhatongon uhurmu do? Tongon do ihoruhon, janah isolsoli uhurmu dosamu ai, anjaha tongon do ipindo ham sonari maluah humbani dosamu ai. Tongon do? Ihaporsayai ham do Tuhan Jesus Kristus na dob roh hu tanoh on paluahkon pardosa, Ia na dob matei ampa mulak manggoluh mangkopkop ham, mamorsan janah manasap dosamu. Ihaporsayai ham do? Ihaporsayai ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in, in ma na gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus. Ihaporsayai ham do? Ra do ham mangkagoluhkon hasapan dosa na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru. Ra do ham mardear pakon halak na manusahi uhurmu. Ra do ham manasap dosa ni hasoman na mardosa hubamu. Ra do ham? Anggo sonai, sobotkon nasiam ma haganupan dosa nasiam ibagas tonggo hubani Tuhan. Silakan ambil saat berdoa kepada Tuhan. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami marhitei Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Iparhatongon hanami pardosa do hanami humbani partubuh nami nari, ampa marhitei palanggaron nami bani hatamu. Na talup hona uhum do hanami sonari, pakon magira, pori ibaloshon Ham romban hubani dosa nami ai. Tapi halani banggal ni idop pakon holong ni ateimu, ibagas Tuhan Jesus Kristus na beremu mangkopkop hanami, ai do mambahen roh hanami mangindo hubamu. Maidop ma uhurmu bannami, jalo Ham ma hanami, sasap Ham ma dosa nami, bere Ham ma Tonduy Napansing bannami, ase margogoh, janah monang hanami manaluhon sagala dosa, pakon mangkorjahon na romban hubani harosuh ni uhurmu, sadokah goluh nami. Amen. Ase nasiam na mansobotkon dosa nasiam, anjaha na horahan bani idop ni uhur Naibata, sai ondos ma bani nasiam na hinaporsayaon nasiam, anjaha mangunsagahkon hata ni Tuhan Jesus, huluarhon hataon bani nasiam, ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Riap hita mangkatahon amen. Silakan duduk, duduk hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 100, bait 1 pakon 4. pondok hita ma uhurta, mardingat tonah pakon manengon hata ni Tuhan Jesus bani na pasirsirhon parpadanan na pansing in. Ibuat Tuhan Jesus ma roti, borngin sanggah na hona partahian Ia, ihatahon ma tarima kasih, dob ai itopiki ma ibere bani susian ni, ihatahon: Jalo nasiam ma anjaha pangan ma, dagingku do na binerehon manghophop nasiam, bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan nasiam Bakku. Dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in, ihatahon ma tarima kasih, anjaha ihatahon dompak sidea: Jalo nasiam ma, ganup ma nasiam manginum hunjin, ia panginuman on padan na baru marhitei darohku, na niunuskon manghophop nasiam bahen hasasapan dosa, bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan nasiam Bakku. Ase roh ma nasiam, ai domma sirsir haganup, dai anjaha tonggor nasiam ma dear layak ni Jahowa, martuah ma sagala na martenger ni uhur Bani. Roh ma nasiam hu lobei on na baru angkat sidi. Bapa inang na maposo, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 149, bait 1 pakon 2. Ham sipagoluhan, parayak Ham au, sai ulang Ham mandao, hubagas uhurhu. Ronsi pagoluhon tongon, baen Ham anakku tongon. Bani darohmu usa au, putih songon bunga. Putih tongon, putih tongon. Bani darohmu usa au, putih songon bunga. Gogoh ni daroh i, patorang bangku on. Tonduy pargoluh i, manogu tongon. Ronsi pagoluhon tongon, baen Ham anakku tongon. Bani darohmu usa au, putih songon bunga. Putih tongon, putih tongon. Bani darohmu usa au, putih songon bunga. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, parholong ni atei ampa paridop ni uhur. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham, halani idop ni uhur ampa dear layakMu na dob ijalo hanami. Domma ihophop Ham hanami, janah isasap Ham dosa nami, gabe manggoluh hanami ibagas idop ni uhurMu. Pabayu Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluh nami, ase margogoh, janah marhamonangan hanami mangkorjahon harosuh ni uhurMu. Patotap Ham ma haporsayaon ampa pangarapan nami hu Bamu, ase margogoh hanami pasangapkon Ham sadokah goluh nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, halani Ham do Tuhan Bapa nami pardear layak janah unjah bennami. Tarima kasih ma tonnai Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami, domma ihasomani Ham, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujion nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, baen hasangapon ni goranMu, janah mambaen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni. Bamu sadokah ni dokahni, Ham on Jesus Tuhanki. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boboi Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Misir ma nasiam, domma ipatugah hubanta aha na madear na hinarosuhkon ni Tuhan, ai ma mangkorjahon hasintongan ampa hapintoran, jolom bani hata ni Tuhan, sonai age martoruh ni uhur. Siusahahononmu ma mangkorjahon pandiloon na dob ondos bamu. Tenger ma uhurmu, ai ihasomani anjaha ipargogohi Naibata do ham mangkorjahon na madear. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Dear nami, saat teduh kita sebentar, iondoskon acara selanjutnya bani pimpinan majelis jemaat. Ea, marsalam ma hita hubani niombah nami, lang mungkin ijai hita haganup tene. Jadi, pitah na martugas ma marsalam. Ya. Tadi kan yang sudah foto. Jadi sekarang holi na lape foto, setelah foto bersama ma anak-anak. Jadi sekarang anak-anak kami sambil bersalaman nanti jemaat dengan pendeta. Sekarang fotolah dulu, ke depanlah semua dulu anak-anak parguru, biar foto bersama dulu. Langsung, langsung, ayo. Anak-anak parguru dulu, ke depan semua, ayo, ayo. Biar foto bersama dulu kalian. Dibawa bukunya, dibawa surat CD-nya. Tunjukkan semua surat CD-nya. Bawa surat CD-nya semua. Langsung ke depan, langsung ke depan. Sektor opat, sektor opat. Nari, ro do ai. Kita sektor opat pemerhati. Pemerhati sektor opat, ase buat nasiam galangan. Langsung mengatur barisannya. Ibagas tanganmu au marondos, Ham Naibata sipintori au. Domma ipaubah Ham tangisku, ase mandoding gati hu Bamu. Pardear layak do Ham Jahowa, Udah, udah. Sekarang yang ceweknya dulu, atur ketinggian biar kelihatan di kamera. Ayo, atur ketinggian biar kelihatan di kamera. Udah, udah. Sekarang yang cowok, udah. Gaya bebas, gaya bebas. Oke, sekarang gantian yang cowoknya masuk. Udah? Udah? Sekarang yang cowoknya, yang ceweknya turun dulu. Setelah ini foto bersama pemuda.